Coraza de San Patricio, también conocida como Lórica de San Patricio. Hoy te pido, Padre bueno, en el santísimo nombre de Jesús, que ates a nosotros la fuerza y la virtud de la invocación de la Santísima Trinidad. Creo en la Trinidad, tres veces santa, un solo Dios verdadero, creador del universo. Hoy te pido, Padre bueno, en el santísimo nombre de Jesús, que nos ates al corazón la virtud de la encarnación de Cristo y su bautismo, la virtud de su crucifixión y entierro, la virtud de su resurrección y ascensión, la virtud de su regreso para el juicio final y la virtud de su infinita misericordia. Hoy te pido, Padre bueno, en el santísimo nombre de Jesús, que nos ates al corazón la fuerza del amor de Dios, en la obediencia de los ángeles, en el servicio de los arcángeles, en la esperanza de la resurrección y de la vida eterna, en las oraciones de los patriarcas, en las profecías de los profetas, en las predicaciones de los apóstoles, en la fe de los confesores, en la fortaleza de los mártires, en la pureza de las santas vírgenes y de los hombres y mujeres de recto corazón. Hoy te pido, Padre bueno, en el santísimo nombre de Jesús, que nos ates al corazón el poder del cielo, rendido a ti y a tu voluntad, y que nos envíes tu Espíritu Santo, Paráclito, amor del Padre y del Hijo, más brillante que la luz del sol, más suave que el brillo de la luna, más resplandeciente que el fuego, más veloz que el rayo, más raudo que el viento, más hondo que la profundidad de los océanos, más firme que la tierra, más resistente que la roca, más bello que las estrellas del firmamento. Hoy te pido, Padre bueno, en el santísimo nombre de Jesús, que ates a nosotros tu poder, Padre bueno, para guiarnos, tu fuerza, Padre santo, para sostenernos y para que nos podamos agarrar a la cruz, tu sabiduría, Padre santo, para amarte sobre todas las cosas y desear tu voluntad, tu humildad, Padre santo, para servirte adecuadamente, tu ojo, Padre santo, para prevenirnos, tu oído, Padre santo, para escucharte, tu palabra, Padre santo, para que nuestras vidas se sometan a tu ley y tu voluntad para combatir el mal, tu mano, Padre santo, para guiarnos, tu camino, Padre santo, para someternos a él, tus pies, Padre santo, para seguir a Jesucristo, salvando todo obstáculo que se cruce en nuestra senda, tu escudo, Padre santo, para protegernos contra las trampas de los demonios, contra las tentaciones de los vicios, contra las inclinaciones de la naturaleza, contra todos aquellos que perpetran el mal contra nosotros, sea de lejos o de cerca, sean uno, unos pocos o una multitud. Invoco al Espíritu Santo Paráclito, a la Inmaculada Virgen Santísima, que tiene potestad para aplastar la cabeza de Satanás, a San Miguel Arcángel y a los santos ejércitos de Dios para que nos protejan. Hoy te pido, Padre bueno, en el santísimo nombre de Jesús, todas estas virtudes, contra todos los poderes del maligno que puedan asaltar nuestros cuerpos, almas o espíritus, contra las mentiras de los falsos profetas, contra las leyes negras del paganismo, contra las doctrinas falsas de los herejes, contra la perdición de la idolatría, contra la necedad y la ceguera del ateísmo, contra los hechizos y maldiciones de todos aquellos que sirvan al enemigo de Dios, contra todo conocimiento que dañe el cuerpo, el alma o el espíritu del hombre. Ruego al Padre, en el nombre de Jesús, que no nos deje caer en la tentación y nos libre del maligno. Jesucristo resucitado,
Cúbrenos con tu santísima sangre. Protégenos de todo veneno, quemadura, ahogo o herida mortal, para que podamos alcanzar abundancia de premio. Cristo conmigo, Cristo delante de mí, Cristo detrás de mí, Cristo reinando en lo profundo de mi corazón, Cristo reinando en mi voluntad, Cristo reinando en mi mente y en mi lengua, Cristo debajo de mí, Cristo sobre mí, Cristo a mi derecha, Cristo a mi izquierda, Cristo a mi alrededor, Cristo en la anchura, Cristo en la longitud, Cristo en la altura, Cristo en el corazón y la mente de todos los hombres que piensan en mí, Cristo en la boca de todos los que hablan de mí, Cristo en todo ojo que me ve, Cristo en todo oído que me escucha. Hoy te pido, Padre bueno, en el santísimo nombre de Jesús, que ates a nosotros la fuerza y la virtud de la invocación de la Santísima Trinidad. Creo en la Trinidad, tres veces santa, un solo Dios verdadero, creador del universo. Sancte Patrici, ora pro nobis. San Patricio ruega por nosotros. Oremus, Deus, quiat predicandam gentibus gloriam tuam beatum patricium confessorum, atque pontificem mitere dignatus es. Eius meritis et intercessione concede. Utque nobis agenda precipis. Te miserante ad implere possimus. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oración. Oh Dios, que os dignasteis enviar a San Patricio, vuestro confesor pontífice, para anunciar vuestra gloria a las naciones, concedednos, en consideración a sus méritos e intercesión, la gracia de cumplir lo que vos nos mandasteis. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo, y es Dios, por los siglos de los siglos. Amén. La coraza de San Patricio es un poema gaélico del siglo VIII escrito a la manera de los conjuros de protección paganos, pero con un claro contenido cristiano. La tradición irlandesa atribuye a San Patricio como preparación para el duelo contra los paganos en Tara y para protegerse contra los ataques de los druidas celtas que buscaban su muerte. Esta oración es especial defensa contra el neopaganismo que ha resurgido en nuestros días por los ataques del diablo y sus agentes en la tierra durante estos tiempos de tribulación.